ท่านจะรวยไม่หยุดใครจะมาฉุดเราไม่อยู่สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะในนามของ Impact Exhibition Organizer และบริษัท Impact Exhibition Management จำกัดค่ะดิฉันเข็มจิราจันหอมนะคะวันนี้ก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรในการดำเนินรายการวันนี้ค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะเราก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่งาน Insight ASEAN Franchise Forum 2015 โดยจัดขึ้นนะคะโดยคณะผู้จัดงาน FranchisEX RetailX ASEAN 2015 ค่ะร่วมกับบริษัท Genesis จำกัดนั่นเองค่ะซึ่งแน่นอนนะคะว่าการจัดงานในครั้งนี้ค่ะเกิดจากความร่วมมือกันนะคะระหว่างสมาคมผู้ค้าปลีกไทยค่ะรวมถึงบริษัท Impact Exhibition Management จำกัดนะคะร่วมกับบริษัท Globe International Event Consultancy ค่ะอาจจะกล่าวได้ว่างานนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นงานแสดงสินค้านะคะและการเจรจาธุรกิจแฟรนไชส์ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอีกด้วยค่ะโดยที่เราจะมีพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะในวันที่ 17 กันยายน 2558 นี้นั่นเองค่ะณศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีค่ะแล้วก็ในขณะนี้นะคะผู้ที่ให้ความสนใจในการจองพื้นที่แสดงงานเนี่ยก็มีมากกว่า 80% แล้วค่ะและหากท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยค่ะค่ะลำดับนี้นะคะก็จะเข้าสู่ช่วงของการเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะดิฉันต้องขอเรียนเชิญคุณพรพันธ์บูเนอร์นะคะผู้อำนวยการส่วนงาน Impact Exhibition Organizer บริษัท Impact Exhibition Management จำกัดให้เกียรติขึ้นกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการขอเรียนเชิญค่ะ Ladies and gentlemen, please join me to welcoming Ms. Pornpan Bulner, the Director of Impact Exhibition Organizer Department at Impact Exhibition Management Company Limited, to deliver an opening speech. Please welcome. Good morning to all distinguished sponsors, VIPs, speakers, and guests here today. On behalf of Impact Exhibition Management, I would like to extend a warm welcome to all of you for attending the Insight ASEAN Franchise Forum 2015, which is proudly organized by FranchisEX RetailX ASEAN 2015 or FRA 2015 and Genesis Company Limited. This is an exciting year for the ASEAN franchising, licensing, and retailing industry, with the impending AEC 2015, which comprises us unprecedented business opportunities with the economic integration of the region. And I am proud that Impact Exhibition Management is actively involved in driving local and regional trade through the International Trade Platform of FRA 2015, which envisions to be the leading marketplace for the ASEAN franchising, licensing, and retailing market. Several key strategic initiatives have already been implemented to ensure that the inaugural expo cement its reputation as the hub of education, trends, technology, standards, and innovation for the Asian franchising, licensing, and retailing industry. Currently, more than 12 industry associations from Malaysia, Vietnam, Hong Kong, China, Indonesia, Korea, Myanmar, and Singapore have confirmed to endorse the support for FRA 2015. In addition, we are working with these industry associations on multiple levels of collaboration, such as hosting their annual conferences, meetings alongside FRA 2015, formation of national and associations pavilions, invitation of high-value investors and retailers from our hosted VIP buyer programs, participation through speakers and delegates attendance in our ASEAN Franchise Congress, ASEAN Retail Congress, Thailand Retail Study Tour, Thailand Franchise Award, ASEAN Retail Awards, as well as more than 40 complimentary workshops and seminars. Last but not least, we are working closely with our co-organizers,
the Thai Retailers Association, which comprises of the 40 largest retailers in Thailand, and Globe International Events Consultancy from Singapore, which has a long-standing reputation as an organizer of successful regional events, as well as our partners such as Genesis Company Limited, the leading franchise consultancy in Thailand, Asia-wide Franchise, the leading franchise consultancy in Asia, as well as GS1 Thailand under the Federation of Thai Industries, with its more than 20,000 medium enterprise members in Thailand. All these guarantee the recipe for success for this most exciting trade expo of FRA 2015, when it officially opens on the 17th of September this year, here at Impact Exhibition and Convention Center, the largest exhibition venue in Southeast Asia. Before I end my speech today, I would like to extend my appreciation to Mr. Patrick Chung, General Manager, Advantech Corporation Thailand, the exclusive digital retail and hospitality sponsor of FRA 2015, Ms. Nopagrao Kitpanun, Vice President, Regional Manager, Bangkok Bank Public Company Limited, Mr. Setapong, Managing Director, Genesis Company Limited, for the kind attendance at our forum today, as well as the utmost support for our event, which I promised will be the key gateway for successful entry and expansion into the ASEAN franchising, licensing, and retailing market. At the same time, I would like to invite all of you here today to sail your way to success in the gold year with FRA 2015. Thank you, and wish all of you a fruitful forum ahead. Thank you. รวมคร่าวๆนะคะที่คุณพรพันธ์ค่ะได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะว่าท่านก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการเปิดงานในครั้งนี้แล้วก็รวมถึงนะคะต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่งาน Insight ASEAN Franchise Forum 2015 รวมถึงนะคะในปีนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นปีที่น่าสนใจแล้วก็ปีที่น่าตื่นเต้นสำหรับธุรกิจแฟรนไชส์แล้วก็ธุรกิจค้าปลีกค่ะในอาเซียนเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะเนื่องด้วยการที่เราจะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะคะหรือว่า AEC อีกด้วยแล้วก็ที่สำคัญค่ะ Impact Exhibition Management นะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการจัดงาน FRA 2015 ในครั้งนี้ด้วยซึ่งถือว่างานครั้งนี้นะคะก็เป็นงานที่รวบรวมนะคะแหล่งสินค้านะคะเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจแฟรนไชส์แล้วก็ธุรกิจค้าปลีกที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนอีกด้วยค่ะซึ่งในตอนนี้เนี่ยนะคะเราก็มีผู้ที่สนับสนุนค่ะมากกว่า12ประเทศแล้วนะคะที่เข้าร่วมในงานครั้งนี้กับเราไม่ว่าจะเป็นจากประเทศมาเลเซียค่ะจากเวียดนามฮ่องกงนะคะประเทศจีนค่ะอินโดนีเซียค่ะประเทศเกาหลีนะคะรวมถึงประเทศพม่าแล้วก็สิงคโปร์ด้วยค่ะซึ่งการจัดงานนะคะ FRA 2015 ค่ะก็เกิดจากการร่วมมือกันนะคะระหว่างสมาคมผู้ค้าปลีกไทยบริษัท Impact Exhibition Management จำกัดค่ะร่วมกับบริษัท Globe International Event Consultancy นะคะซึ่งถือได้ว่างานนี้เนี่ยเป็นงานแสดงสินค้าแล้วก็การเจรจาธุรกิจแฟรนไชส์และธุรกิจปลีกที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคค่ะโดยที่เราก็จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะในวันที่17กันยายนที่จะถึงนี้ค่ะณศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีนั่นเองค่ะและท้ายที่สุดนะคะคุณพรพันธ์ก็ได้กล่าวอวยพรนะคะให้กับผู้ค้าปลีกทุกท่านนะคะได้ประสบความสำเร็จนะคะในปีแพะปีนี้ด้วยค่ะและลำดับต่อไปนะคะต้องขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะพบกับคุณนพเกล้ากิจปานนท์นะคะ VP ผู้จัดการภาคธนาคารกรุงเทพค่ะที่จะขึ้นมากล่าวถึงปาฐกถาพิเศษให้ทุกท่านได้ฟังกันค่ะ Welcome Ms. Nopagrao, Vice President, Regional Manager, Bangkok Bank. Please welcome. ค่ะกราบสวัสดีคุณพรพันธ์บุญเนอร์นะคะท่านผู้อำนวยการสำนักงาน Impact Exhibition Organization
และท่านผู้มีเกียรติในงานนี้ทุกท่านนะคะดิฉันนพเกล้ากิจปานนท์นะคะในฐานะตัวแทนธนาคารกรุงเทพก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะแล้วก็ยินดีมากๆเลยที่ได้รับเกียรตินะคะในการเข้ามาร่วมงานเปิดคอนเฟอเรนซ์ในวันนี้นะคะถ้าเรามองว่าในแง่ของธุรกิจแฟรนไชส์นะคะเรามองย้อนหลังขึ้นไป5 ปี 10 ปีที่ผ่านมาเราจะเห็นนะคะว่าธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ยมีการเติบโตดีนะคะแล้วก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องสิ่งหนึ่งที่เราเห็นว่าธุรกิจแฟรนไชส์สามารถประสบความสำเร็จได้นะคะเป็นเพราะว่ามันมีรูปแบบหนึ่งสำหรับในเรื่องของการบริหารจัดการนะไม่ว่าจะเป็นแฟรนไชส์เซอร์เองที่ทั้งดูแลเรื่องของโลเคชันนะคะดูแลในเรื่องของการบริหารจัดการสิ่งเหล่านี้นะคะจะทำให้ธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตไปได้อีกมากทีเดียวนะคะและในปีนี้เองที่เรามีเปิด AEC เราจะเห็นว่าแฟรนไชส์หลายๆที่นะคะจะมีโอกาสไม่เฉพาะแต่เป็นแฟรนไชส์ที่อยู่ในประเทศไทยเท่านั้นนะแฟรนไชส์ที่อยู่ในระดับต่างประเทศนะไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่สิงคโปร์มาเลก็สามารถที่จะเข้ามาเปิดทำธุรกิจลงทุนในเมืองไทยได้และขณะเดียวกันเองแฟรนไชส์ของเมืองไทยก็สามารถที่จะไปลงทุนในต่างประเทศในบริเวณ AEC ได้เช่นกันนะในโอกาสนี้ดิฉันมองว่าสถาบันการเงินเองก็จะเป็นแหล่งสนับสนุนที่สำคัญที่จะช่วยนะคะให้ผู้ประกอบการธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ยสามารถจะเติบโตไปได้อย่างยั่งยืนและในแง่ของธนาคารกรุงเทพยังก็มีความยินดีที่จะเรียนให้แจ้งว่าเราเป็นธนาคารที่มีเครือข่ายสาขาในประเทศ AEC มากที่สุดนะคะและเราสามารถที่จะร่วมสนับสนุนผู้ประกอบการทุกท่านที่ต้องการจะลงทุนในต่างประเทศหรือผู้ประกอบการในต่างประเทศที่คิดจะร่วมมาลงทุนในเมืองไทยนะคะเราสามารถที่จะ connect ท่านเข้าสู่ตลาด AEC ได้นะคะท้ายที่สุดดิฉันก็ขอยืนยันว่าในเรื่องของการทำธุรกิจในการทำธุรกิจแฟรนไชส์ในตลาด AEC นั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องร่วมมือกันนะคะในการสนับสนุนผู้ประกอบการให้ความรู้นะคะทั้งทางด้านของแหล่งเงินทุนแล้วก็ทางด้านของคำแนะนำต่างๆนะดิฉันมีความเชื่อเป็นอย่างยิ่งนะคะว่างานในวันนี้เนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีกับผู้ประกอบการแฟรนไชส์ทุกๆท่านนะคะที่เราจะสามารถทำให้ผู้ประกอบการเหล่านี้เนี่ยสามารถเติบโตไปได้อย่างยั่งยืนแล้วก็เป็นพื้นฐานสำคัญของประเทศต่อไปค่ะท้ายที่สุดดิฉันก็ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะแล้วก็ธนาคารกรุงเทพมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะร่วมกันสนับสนุนนะคะผู้ประกอบการแฟรนไชส์ทุกท่านนะคะในการเติบโตไปในตลาด AEC ในครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะต้องขอบพระคุณนะคะคุณนพเมื่อสักครู่นี้นะคะทุกท่านก็คงจะได้ฟังปาฐกถาพิเศษนะคะจากคุณนพเกล้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะในช่วงนี้นะคะก็จะเป็นการเข้าสู่ช่วงของการเสวนาค่ะในหัวข้อ Stand Out Franchise นะคะซึ่งในหัวข้อนี้เนี่ยก็จะกล่าวถึงความท้าทายแล้วก็ถึงโอกาสค่ะของธุรกิจแฟรนไชส์ในตลาดอาเซียนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรกันบ้างนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังจะพูดถึงในเรื่องของผลตอบแทนต่างๆจากการลงทุนในธุรกิจแฟรนไชส์ว่าจะดีขนาดไหนยังมีเรื่องของแนวโน้มค่ะของธุรกิจแฟรนไชส์ว่าจะมีไปในทิศทางใดบ้างเราสามารถหาคำตอบได้ในการเสวนาในครั้งนี้ค่ะ Everybody, you look like you're too formal right now. Right now, we're gonna make it more easier discussion. Actually, the topic is quite serious, but we're going to talk something like it's not too serious. And thank you very much for all of you to come today. ก็เดี๋ยววันนี้นะครับต้องขอบคุณนะผมอาจจะไม่ได้พูดภาษาไทยภาษาอังกฤษกลับไปกลับมาบ่อยๆนะฮะแต่ก็ยินดีมากๆที่ทุกๆคนที่เข้ามาตรงนี้เราจะมีคนที่ช่วยแปลด้วยสรุปให้ใช่ไหมครับหรือยังไงใช่ปะโอเคนะครับเดี๋ยวจะมีตรงนั้นก็ follow กันไปแล้วกัน I'm going to ask that there's someone going to translate in Thai for us to talk about that. Okay, let's start from the middleman. But instead of middle age, something like that. Okay, take him cool. I know that you're from Singapore. Okay, via franchise consulting. Actually, can you tell about your background to somebody else to know about yourself? Good morning. Seth, thanks a lot
for basically inviting me here. It's an honor to be present here this morning with distinguished speakers, Matrix, and basically Dr. Vichai. This way, sorry. Sponsors has got to see this, yeah. Yeah, I've been in this business for the last 35 years. Was with McDonald's, was CEO of KFC in Indonesia, became CEO at the age of 34. I was also basically head of Burger King in Asia, business development and franchising. I was managing director of Berjaya Group for the F&B division. We developed basically Kenny Rogers Roasters because we own the brand globally, and also basically 2 or 3 other brands. Other than that, I'm an auditor by training, so you can ask me anything to do with numbers. I have a master's from UK, and basically have been doing this and I enjoy it. I'm actually semi-retired, yeah. And I have a partner here who's with me today, Sean Moore. Sean, yeah. We basically decided some 3 to 4 years ago to start off VF Franchise Consulting, and I think it's a real honor to be here. And thanks again, Seth. Thank you very much. Thank you. ก็พูดง่ายๆเลยนะครับว่าความวอร์ดในเรื่องของตัวธุรกิจแฟรนไชส์เอเชียมาตั้งนานมากดูแลเบอร์เกอร์คิงนะครับแมคโดนัลด์ตั้งแต่เริ่มต้นเปิดร้านสาขาแรก KFC ที่อินโดนีเซียนะครับประสบการณ์ด้าน International Franchise Asian Franchise นี่ต้องเป็นคนนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะได้เชิญมาพูดตรงนี้เลยจะได้มองเห็นภาพว่า Asian Market เป็นยังไงบ้างที่จะต้องเผชิญอยู่นะครับ and going to ask the next person Dr. Vichai นะครับ Actually, he is a president of Otoya, but his background is also background in Asian franchise business. So tell you a little bit. Thank you. Like I said, Ajahn said, I'm not normal for coming to service industry. I start with hospitality industry from hotel. Usually I work before at Bontian Hotel, work at Oriental Hotel, Shangri-La Hotel. After that, I went to U.S. to study for my master degree. When I come back with the a pizza man guy. So they started in Pizza Hut in 1986. The area that very few operation in Thailand. All import the operation manager from abroad. No, only a McDonald's. That's one Kun Wanchai and me. Only two Thai people that operation manager in Thailand. After that, the master like Mr. Kim is the master from England is Baskin Robbins, the ice cream. After that, in Thailand, in Otoya, Thailand, also from Japan. So different master from US, from Europe, or from Japan. That the master franchise is different. I tell you, it's quite different, and a whole problem is happened in Thailand. So it means that you have been a lot experience in changing the franchise from international way and coming to Thailand or Asia market, and you can see that a lot of challenge and also a lot of opportunity as well. Right. Is it right? Yeah. Okay. And you, Metric, actually, as somebody said, that it's all about the technology. What is all about the franchise? But I'm gonna tell you about your company a little bit. It's the multinational company from Taiwan, right? Yeah. Okay. Actually, we are partly involved in retail. In fact, we are the world's largest industrial computer manufacturer. We have been involved in quite many industries, especially like in manufacturing, automation, power and energy, transportation. So retail is a new market that we are involving right now.
We are actually the technology companies, not a retail company or not the franchise company. Yeah, but our mission is actually we hope that to enable the technology to help in the retail market, where to enable actually to help the people to have a good retail experience. Okay, when your customer coming to your store, they have the best experience. Okay, with the right coaching, with the right guidance from the shopper, from the shop layout, from the data analysis. Okay, from how you design the shop or the products. Okay, from which time to which time. Okay, so we do enable the technology for the people who do retail. Okay. Okay, so your technology is quite important right now. Everybody use the technology and everything for the business drive by technology. Yeah, but right, the key driver like that too. Maybe from last 2 years and before that, people think about technology is very costly and it's very tough thing to handle. But now the things change. Actually, after the 2010, where the smart city, the IoT era is transformed into our ICT technologies, now the situation is totally changed. Technology is actually can be enabled, can be adopted everywhere and very easy, very easy. Okay. Okay, so we are going to talk about that in technology and the future vision of technology for the business, especially in franchising as well. Yeah. So go back a little bit, back to 10 or 20 years ago when the international brand coming into Asian market, and the TK can saying about that too. What happened that time? Why the international look at that time? I think what their vision think about enter the market. I believe that McDonald's or KFC that time they don't know, right? How to go to Asia market. Yeah. Can you tell me your experience? What happened at that time? Okay, Seth, I think it's a combination of factors here. McDonald's came in fact, very early into ASEAN and KFC also. Do you remember the year, something like that? McDonald's and KFC? Okay, I was in McDonald's in 1979. 1979. So that's like about 36 years ago. They wanted to basically establish a very strong foothold in Southeast Asia. So they came in and they basically built a brand, but many challenges, just like when you're going into a new market. It's very difficult to basically find a good partner. Yeah, the right partner. I think that's one of the most difficult things to find. You have an investor who's willing to basically put in maybe 10 million, 15 million US dollars, grow the brand, but you need a good leader. And it is one of the most difficult things to find. You can establish a threshold in the market, in the country that you want to come into, but having good leader. So what do I mean by having a good leader? You need to find a good general manager or CEO to run the business. Yes. So the investor is willing to put in the money, but if you don't have a leader to run the business for you, that is basically a sure formula for failure. This, I think, is one of the key aspects. And McDonald's basically was very clever. They came in, they got a good partner, my boss at the time. Great guy, wonderful guy. We're all still friends. And I've got some fellow colleagues, ex-colleagues in this room who was with McDonald's. And it's basically one of the reasons, because he wants to establish McDonald's as the #1 franchise, US franchise, global franchise in Southeast Asia. Wow. And he basically hired a group of core people, individuals. Yeah, may I ask that? That time is McDonald's coming by franchise or by its own? It is basically franchise. He was basically the. He buy the massive franchise from McDonald's. McDonald's USA. It was a three-party joint venture. Yeah. Okay. So I covered one aspect. It was leaders, finding good leaders. That's one of the biggest challenges in terms of entering into any market. It could be basically
You talk in terms of a mature market or even a new market, but finding a good leader. Investors, no problem. In Asia, in ASEAN, many investors. I think you can find people who've got $10 million, $15 million, $20 million. Not an issue. But finding a leader, I think the establishment of the business is to basically grow the business, and McDonald's basically saw that. And my ex-boss basically was quite bright. And So you're saying that money is not the problem. Yes, the you're right. problem is management. problem is, management, leadership. And leadership too. Yeah, together, yeah. Okay. Yeah. How about in Thailand that time? I believe that you were in McDonald's and said that time also. What do you think that in the past entered it in Asia market, also in Thailand? What happened that time too? That time, very few people know about the international restaurant like Pizza Hut. I work for Pizza Hut. Yes. In 1985, 86, we can, in marketing way, can try to make the people, the brand awareness. People know the Pizza Hut very few. They know only the cheese, okay. and some the media from US. But only new people, young people, we could do grab for the young people is our target group. But for senior people or 40 up, very few they eat pizza. โอ้โหคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้นะคะท่านวิทยากรเนี่ยกำลังเข้าประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าเวลาของเรานะคะหมดลงเฉพาะเบรกนี้เท่านั้นค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะในเบรกหน้าค่ะแน่นอนว่าต้องน่าสนใจแล้วก็สนุกสนานแน่นอนค่ะ ท่านจะรวยไม่หยุดใครจะมาฉุดเอาไม่อยู่